atau nyeri dada? Tidak ada. Oke, baik. Bagaimana warna dahak Anda? Putih kekuningan. Oke. Sudah berapa lama Anda mengalami gejala batuk tersebut? Sekitar 5 hari. Oke. Apa tindakan yang Anda lakukan selama batuk tersebut? Saya hanya meminum air hangat dan beristirahat banyak. Saya belum meminum satupun obat. Oke, baik. Baik, apakah Anda sedang mengonsumsi obat lain? Tidak ada. Dan apakah Anda mempunyai alergi obat tertentu? Tidak ada. Baik. Baik, berdasarkan informasi yang Anda sampaikan, batuk berdahak yang Anda alami ini masih tergolong ringan karena tidak ada tanda bahaya seperti demam tinggi, sesak nafas, maupun batuk berdarah. Untuk membantu mengeluarkan dahak Anda, adik bisa mengonsumsi obat batuk yang mengandung guaifenesin seperti ini, yang bisa membantu mengeluarkan dahak adik, dan aturan pakainya disesuaikan dengan yang tertera pada kemasan. Baik, dan saran dari saya, adik harus memperbanyak konsumsi air putih, istirahat yang cukup, hindari asap rokok dan debu, serta makan makanan bergizi dan hindari minuman yang dingin. Apabila adik mengkonsumsi obat tersebut selama 7 hari dan setelah itu muncul tanda bahaya seperti demam tinggi, batuk berdarah, nyeri dada, adik bisa langsung konsultasi ke dokter. Kasih Pak. Saya pergi dulu ya. Ya, sama-sama. Semoga lekas sembuh. Dadah. Ya. Jadi pada bagian subjektif diperoleh data pasien, yaitu pasien berusia 15 tahun mengeluh gejala batuk berdahak selama 5 hari. Kemudian pasien merasakan tenggorokan gatal, dahaknya berwarna putih kekuningan, kemudian tidak disertai demam maupun sesak nafas, dan juga pasien belum menggunakan obat batuk sebelumnya. Pada bagian objektif, pasien datang dalam keadaan sadar dan komunikatif. Berdasarkan wawancara, tidak ditemukan tanda bahaya seperti sesak nafas, demam tinggi, nyeri dada, maupun batuk berdarah. Berdasarkan data yang diperoleh, pasien mengalami batuk berdahak akut ringan yang disebabkan oleh infeksi saluran pernafasan. Pasien memenuhi kriteria untuk swab-medikasi dan belum memerlukan rujukan ke dokter. 2, 3. Rencana tindakan yang diberikan yaitu merekomendasikan obat ekspektoran yang mengandung guaifenesin sesuai dosis pada kemasan, disertai edukasi memperbanyak minum air putih, istirahat yang cukup, serta menghindari asap rokok dan debu, dan juga melakukan pemantauan selama 5-7 hari. Pasien dianjurkan segera ke dokter apabila ada tanda bahaya seperti demam tinggi, batuk berdarah, nyeri dada, serta sesak nafas, ataupun batuk tidak kunjung sembuh setelah 1